Никита Высоцкий, Красного угла Республика Борис Движков. Саха, Якутия. На ковер Победитель С игр Дыгына прошлого приглашается года. представитель В команды этот раз он решил Монголии участвовать Бацул по борьбе Дамжин. Хапсагай. Вчера он интервью сказал, Альберт что Нифонов, хочу проверить Республика себя. Саха, Якутия, Россия. как победитель Күндү прошлого доҕоттор, года А уже в көбүккэ кармане саха имеет бухатыыра, путевку в этом году. Поэтому, чтобы прочувствовать Ааспыт атмосферу сайын соревнований, Дьокуускай ыһыаҕын туһун оонньууларын ааттархана, он ааспыт решил сайын на Тааттаҕа этих Манчаары соревнованиях Баһылай выступать. Үрдүк Спартакиадатын аардархана Борис Издивишков. Кини утары эмиэ саха бөҕөһө Никита Филимов киирсэр. И Ол соперник кэмҥэ синего угла үс Никита көбүөргэ Ефремов, кыһыл Монголия маатыра Республика Банзул Саха-Якутия. Табжин киирсэр. Успуорт норуоттарыгар кылаастаах маастара Азия континенын 16-аллаах боруонса призера Монголия көтөҕүллэ чөмпүйэнэ аан дойду сүүрбэс түрүгэндери эдэрдэрин призера Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбүт кыһыллаах 85 килэҕэ 38 кыһыттан Тимур Николаев кэнниттэн иккис миэстэлээх, 24 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайыгар 95 килэҕэ 33 киһиттэн Первый Николай Борис Движков Николаев выходил кэнниттэн иккис и миэстэлээх довел до Балзул победы. Первая Намжин победа кыһыл муннук Борис үс Движков. көбүргэ. На ковре А победу одержал Сдвижков Борис, Саха-Якутия. На ковер А.